Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qadir. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur wal ladzina kafaru awliya'ut taghut yukhrijunahum minan nuri ilan dhulumati ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sebagaimana yang kita semua maklum, Allah jadikan kita juga mungkin tujuannya ialah untuk menjadi hamba-Nya. Seperti yang Allah sebutkan dalam ayat 56 surah Az-Zariyat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maka kewajiban kita, antara kewajiban kita ketika kita hidup ini, wajiblah kita telitikan kedudukan kehambaan kita di sisi Allah. Adakah kehambaan kita ini kepada Allah baik atau sebaliknya buruk, atau bagaimana? Manusia yang beriman semuanya hamba Allah. Manusia yang tidak beriman, yaitu mereka yang kafir, mereka hamba kepada sembahan-sembahan mereka yang disebut oleh Allah dalam Quran At-Taghut. Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allah adalah Tuhan, pelindung pengurus sebaik-baiknya bagi orang-orang yang beriman, yang sentiasa mengeluarkan mereka daripada berbagai kegelapan kesesatan kepada cahaya hidayah. Walladzina kafaru awliya'ut taghut. Adapun orang-orang kafir itu, Tuhan pelindung-pelindung mereka ialah taghut, yaitu sembahan-sembahan, pujaan-pujaan mereka yang lain pada Allah. Yukhrijunahu minan nuri ila dhulumat, yang sentiasa mengeluarkan mereka daripada cahaya kebenaran kepada kegelapan kesesatan. Mereka itulah penghuni neraka yang kekal di dalamnya selama-lamanya. Menurut setengah ulama, manusia yang beriman kepada Allah, yang menjadi hamba Allah, manusia yang menjadi hamba Allah ini terbagi kepada 4 kategori. Hamba Allah yang terbaik, yang diberi gelaran oleh Allah Abdul Awwabun. Abdul Awwabun, manusia yang dapat mencapai taraf Abdul Awwabun ialah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul saja. Yang lain daripada Nabi dan Rasul tidak mungkin dapat mencapai Abdul Awwabun. Kita boleh temui kebenaran ini dalam Quran
Disebut oleh Allah dalam beberapa tempat. Yang pertama ketika Allah memuji Nabi Allah Sulaiman sebagai hamba-Nya dengan firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, Ni'mal abdu innahu awwab. Sesungguhnya Sulaiman alaihissalam itu sebaik-baik hamba. Karena sesungguhnya Sulaiman alaihissalam itu abdun awwab. Begitu juga ketika Allah memuji Nabi Allah Ayub, dipuji dengan firman yang sama, Ni'mal abdu innahu awwab. Adapun umat Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul ada 3 golongan hamba. Yang terbaik digelarkan oleh Allah dengan gelaran Abdun Munibun, Nun Ba, Munibun, Abdun Munibun. Abdun Munibun ini disebut oleh Allah dalam Quran ada mempunyai 3 ciri. Yang pertama beriman, kedua beramal soleh, dan yang ketiganya hati mereka mutmainnah, hati mereka tenang dengan zikrullah. Ini disebut antara lain di hujung ayat 27 hingga 28 surah Ar-Ra'd, surah 13. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Allah sentiasa memberi hidayah kepada hamba-hambanya yang munibun ilaihi. Mereka itu ialah orang-orang yang beriman, beramal soleh, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Jadi dengan ini kita boleh gunakan untuk cek kehambaan kita. Ada tak 3 ciri ini? Beriman, insyaAllah ada. Amal soleh, insyaAllah ada. Tapi yang ketiga, wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Ini kebanyakan kita tidak ada. Jadi bila tidak ada, kita bukanlah abdun munibun. Mungkin kita tergolong dalam golongan hamba yang di bawah sedikit, yaitu abdun ta'ibun. Abdun ta'ibun, taba yatubu taubah, orang yang bertobat digelarkan ta'ib. Hamba yang ta'ib, kita boleh gunakan hadis Nabi untuk memahami konsep abdun ta'ibun. Nabi kita Muhammad SAW bersabda, At-ta'ibu minal dzambi kama la dzambala. Orang yang bertaubat daripada dosa seperti tidak berdosa. Dia bersih daripada dosa. Apa perbezaannya dengan abdul munibun? Ada perbezaannya, yaitu kalau abdul munibun hati mereka mutmainnah dengan zikrullah, tapi abdul ta'ibun hati mereka tidak mutmainnah dengan zikrullah, tapi mereka bersih daripada dosa. Bila bersih daripada dosa, mereka juga digelarkan dengan gelaran abrar. Al-abrar, golongan orang-orang yang bersih daripada dosa, karena mereka melakukan taubat.
at-taibu minadz dzambi kama la dzambalah. Jadi abdul taibun kedudukannya di bawah abdul munibun. Bedanya abdul munibun hati mereka mutmainnah dengan zikrullah, dan abdul taibun tidak sedemikian. Hati mereka tidak mutmainnah, belum mutmainnah. Mungkin karena mereka tidak berzikir. Yang di bawah sekali tuan-tuan digelarkan dengan gelaran abdun saja, hamba, abdullah, hamba Allah. Tak ada sifat taib, tak ada sifat munib, abdun saja, hamba Allah. Inilah golongan yang di bawah sekali. Orang-orang yang beriman, orang-orang Islam, golongan yang banyak, bilangan yang banyak sekali ialah golongan hamba, Abdullah. Kalau tadi golongan Abdul Taibun, jadi golongan Abrar, bersih daripada dosa, mereka besok di akhirat dimasukkan dalam golongan Ashabul Maimanah. Adapun Abdul Munibun, mereka dimasukkan dalam golongan Muqarrabun. Dan yang di bawah sekali Abdul tadi itu kebanyakan mereka dosa mereka lebih banyak daripada pahala. Sebab antara sebab banyak dosa karena mereka tidak bersungguh-sungguh bertaubat, lalai daripada taubat sehingga mati. Besok di akhirat mereka ini digolongkan dalam golongan mujrimin. Mujrimin ini artinya orang melakukan jinayah, kesalahan. Mereka ini akan dimasukkan dalam neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabul maimanah fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fis saqar qalu ma nakum minal musallin ma nakum minal musallin wa ma nakum nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa nahnu nukadzibu biyaumiddin hatta atana al-yaqin. Dalam ayat yang saya baca tadi ada disebut oleh Allah mujrimin. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Tiap-tiap diri manusia itu di akhirat akan tergadai dengan perbuatannya ketika hidup di dunia. Kalau jahat, tergadailah dengan kejahatannya. Illa ashabul maimanah, kecuali ashabul maimanah fi jannatin, mereka di dalam surga. Yatasaalun, bertanya-tanya, mencari-cari kawan, saudara, sahabat yang masuk neraka. Fi jannatin yatasaalun, cari-cari kawan-kawan di dunia dulu. Biar dikenalan saudara mara, mak bapak tak ada dalam surga. Akhirnya ditemui, mereka menemui rupa-rupanya mereka ini jadi golongan mujrimin. Fi jannatin yatasaalun anil mujrimin. Apa soalannya? Kenapa kamu ini masuk dalam neraka? Jawabannya ada 4 sebab. Yang pertama, tak sembahyang. Yang kedua, tak bantu orang miskin. Yang ketiga, berlarut-larut dalam dosa, tidak bertaubat. Yang keempat, mendustakan hari kiamat. Wa kunna nukadzibu biyaumiddin hatta atana al-yaqin.
datangnya kematian. Nah, jadi kita boleh cek, tuan-tuan ya, kalau kita dapati diri kita ini termasuk dalam golongan hamba yang di bawah tadi, kita akan dimasukkan dalam golongan mujrimin, tempat kita tak ada lain di neraka. Kita hidup saja daripada kubur, diletakkan oleh Allah di padang mahsyar. Golongan mujrimin ini sudah tahu tempat di neraka. Kerana apa? Buku kira-kira amal di tangan kiri. Tapi tuan-tuan, ada lagi peluang terakhir. Golongan mujrimin ini ada peluang terakhir untuk masuk surga. Apa dia? Apabila mereka dapat syafaat Nabi Muhammad SAW yang disebut Syafaatul Kubra. Siapa belajar ilmu tauhid tentu akan menemui bab syafaat. Syafaatul Kubra ni hanya diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad tidak gunakan ketika hidup di dunia. Tapi Nabi Muhammad simpan untuk membantu menyelamatkan umatnya di akhirat. Karena Nabi kita bersabda, "Utitu as-syafa'ata fa adkhaltuha li ummati." Aku dikurniakan oleh Allah syafaat, aku simpan untuk aku gunakan menyelamatkan umatku di akhirat nanti. Jadi golongan mujrimin ini tuan-tuan ada lagi peluang untuk masuk surga. Walaupun kira-kira amalan mereka di tangan kiri, dan tentulah masuk dalam neraka. Mereka ini akan berebut menemui Rasulullah untuk mendapatkan syafaat. Bila dapat syafaat Nabi, lepaslah daripada siksa neraka. Sekali pun dosa besar. Sekali pun dosa besar. Sebab itulah kita dianjurkan oleh para ulama supaya selalu kita melaksanakan 4 tugas terhadap Nabi. Ada 4 kewajipan yang kita mesti laksanakan terhadap Nabi kita Muhammad SAW supaya nanti di akhirat senang dapat syafaat. Apa dia? Disebut dalam ayat Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ada 4. Pertama, adalah kita beriman terhadap kerasulan Nabi Muhammad. Kita beriman betul-betul. Yang separuh-separuh iman. Falladzina amanu bihi, beriman, wa azzaruhu, memuliakan Nabi. Memuliakan Nabi di macam-macam cara. Ya, kita selawat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad, rasa tak puas, rasa kurang memuliakan. Lalu kita tambah Allahumma sholli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Ini tambahan Sayyidina itu. Kita rasa untuk memuliakan Nabi. Ya. Wa azzaruhu, kita pilih nama dia Muhammad untuk menamakan anak cucu kita dengan niat untuk memuliakan Rasulullah SAW. Azzaruhu, kita sambut hari-hari dia Maulid Rasul. Ya. Itu di antara usaha kita memuliakan Nabi Muhammad SAW. Kita marah kalau ada orang benci kepada Nabi Muhammad. Wa nasaruhu, yang ketiganya membantu usaha Nabi menyebarkan Islam. Macam-macam. Buat masjid, buat surau, buat madrasah, derma, ada tabung di belakang. Kita masukkan duit
walaupun 10 sen. Itu kita membantu Rasulullah. Zahirnya masih ini, tapi hakikatnya membantu Rasulullah SAW. Wa nasaruhu, yang keempatnya wattaba'u nural ladzi unzila ma'ahu, ikut apa yang terdapat dalam Quran, ya. Wattaba'u nura, dan mengikuti cahaya. Unzila ma'ahu, nur di situ makna Quran. Maknanya kita ikutlah ajaran Allah yang terdapat dalam Quran. Ini ada 4 ni, insyaAllah kita akan mudah dapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Jangan lupa, pertama beriman, kedua memuliakan Nabi, wa'azzaruhu, ketiga membantu. Walaupun Rasulullah dah tak ada, ya, sudah meninggalkan kita lebih 1400 tahun, itu tadilah apa saja usaha kebaikan untuk Islam itu berarti membantu Rasulullah. Dan yang keempatnya, hendaklah kita berpegang pada Quran dan Sunnah. InsyaAllah kalau tempat ini tuan-tuan, kita mudah dapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Selain daripada itu, hendaklah kita membanyakkan salawat Nabi. Banyakkan salawat Nabi, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah malaikatuhu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi. Selawat Allah ke atas Nabi, Allah ampunkan dosa-dosa Nabi, Allah limpahkan kepada Nabi rahmat dan nikmat yang tidak putus-putus. Selawat malaikat kepada Nabi, malaikat minta keampunan kepada Allah. Malaikat memohon supaya Allah limpahkan rahmat ke atas Nabi kita Muhammad SAW. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Sallu alaihi wa sallimu tasliman. Wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu bersalawat ke atas Nabi dan berilah salam sebaik-baik salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Siapa banyakkan salawat, juga dia akan mudah dapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Malahan ketika di dunia pun mudah dapat syafaat. Ketika menghadapi kematian pun mudah dapat syafaat. Sekiranya kita banyak membanyakkan salawat Nabi. Nah, jadi itulah, ya, umat Nabi Muhammad ini dipandang dari segi kehambaannya kepada Allah ada 3 kategori. Yang bawah sekali abdul, atasnya abdul taibun, yang terbaik abdul munibun. Tuan-tuan dan puan sekalian, kalau kita, andainya kita ini termasuk dalam kumpulan, ya, kategori yang terbawah, banyakkanlah taubat. Bila kita banyak taubat, insya-Allah kita jadi abdul taibun, naiklah kerja kita daripada abdul kepada abdul taibun. Tapi bagaimana kalau kita sudah di tahap abdul taibun untuk menjadi abdul munibun? Jawabannya, mestilah kita, ya, mestilah kita cari seorang guru agama yang memimpin kita, terutamanya dalam usaha kita bertaubat kepada Allah. Karena usaha kita bertaubat, taubat kita akan menjadi sebaik-baik taubat. Dan taubat yang terbaik itu diistilahkan dengan inabah. Orangnya dikenali dengan munibun. Ialah taubat yang dipimpin. Mungkin kita jarang dengar, ya, taubat terpimpin, ya.
Tapi dalam kitab tasawuf, bila bab taubat, memanglah kita dihidangkan dengan taubat yang terpimpin. Karena taubat terpimpin mudah diterima oleh Allah dan mudah dikurniakan Allah rahmat yang melimpah ruah. Karena itulah cara taubat para sahabat semasa Nabi kita masih hidup. Disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Lau annahum idzalamu anfusahum ja'uka yastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahim. Ya Muhammad, sekiranya orang-orang mukmin, para sahabatmu itu, bila mereka melakukan dosa, menzalimi diri sendiri, datang menemui engkau ya Muhammad, untuk apa? Yastaghfirullah, untuk minta ampun kepada Allah di bawah pimpinan ya Muhammad. Dan engkau juga sebagai Rasul minta keampunan kepada Allah bagi mereka. Mana sahabat ini bila buat dosa, cepat-cepat jumpa Nabi, cerita apa dosa apa yang telah dilakukan, lalu luahkan hasratnya nak bertaubat. Tentulah Rasulullah suruh sahabat ni, kau banyak-banyakkanlah istighfar. Lalu mereka beristighfarlah di depan Rasulullah. Rasulullah juga istighfar untuk mereka. Maka Allah bagi dua keistimewaan. Di hujung ayat itu Allah sebutkan dua keistimewaan taubat yang terpimpin. Yang pertama, la wajadullaha tawwaba. Allah mudah menerima taubat. Taubat yang terpimpin ini mudah diterima oleh Allah. Kita tak pernah cek tuan-tuan, taubat kita diterima atau tidak kan? Macam mana cek? Ada ada cara-cara. Kalau kita melakukan dosa, kemudian kita menemui seorang alim bertaubat di bawah pimpinannya, insya-Allah taubat kita itu diterima atau tidak, Allah akan bagi isyarat. Ada isyarat-isyarat yang Allah beri kepada kita. Misalnya tuan-tuan, misalnya bila dia nak mengerjakan sembahyang sangat berat, kalau pun boleh dia sembahyang, dia rasa tak betul, dia rasa tak khusyuk. Kenapa macam ni? Tentulah dia mengadu pada orang alim yang memberi taubatnya. Itu mungkin kerana engkau telah melakukan dosa-dosa besar yang banyak. Engkau perlu bertaubat sungguh-sungguh. Banyakkan istighfar, banyakkan sembahyang taubat, mandi sunat taubat. Bila sebut mandi sunat taubat ni jangan terperanjat tuan-tuan. Kerana ada ustaz kata mandi sunat taubat ni tak ada dalam Islam. Tapi sebenarnya ada. Tuan-tuan boleh baca kitab Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali, Ada Imam Ghazali ada menegaskan tentang perlunya mandi sunat taubat. Kemudian kalau nak dapat keterangan yang lebih lanjut, syarah kepada kitab Minhajul Abidin ialah kitab Siratul Talibin. Dalam kitab Siratul Talibin ada keterangannya yang terperinci, ada hadis-hadis Nabi, ada peristiwa sejarah di mana orang kafir masuk Islam, Nabi suruh basuh pakaian, suruh mandi, ada. Jadi yang pertama,
Kalau kita bertaubat ini dipimpin oleh seorang alim, mudah diterima. Sekiranya tak diterima lagi, ada isyarat-isyarat yang orang alim itu nanti dapat cerita kepada kita. Yang keduanya, setelah Allah sebut la wajadullah tawwaba, Allah mudah terima taubat kita. La wajadullah tawwaba rahimah, Allah akan limpahkan rahmat yang banyak. Ini kita tuan-tuan, kita bertaubat gaya sendiri, susah terima dan susah nak dapat rahmat. Tapi sebaliknya, bila kita taubat di bawah pimpinan seorang alim, mudah diterima dan dapat limpahan rahmat yang banyak. Contohnya ada tak? Ada, ya? Seorang perempuan yang telah berzina bertaubat di depan Nabi, yang akhirnya dikenakan hukuman lempar batu sampai mati. Ya? Kata Rasulullah, pahala taubat perempuan itu sangat besar. Sebesar mana? Besarnya rahmat yang Allah kurniakan kepada taubat orang perempuan ini. Rahmat yang diterimanya boleh digunakan untuk memberi syafaat 70 orang yang sepatutnya masuk neraka, boleh diselamatkan oleh Allah masuk ke dalam surga. Ya, saya sebutkan lagi, rahmat yang Allah kurniakan kepada perempuan yang bertaubat itu sangat besar, kata Rasulullah. Sebesar mana? Jadi sahabat tanya, sebesar mana ya Rasulullah? Sebesar sekiranya ada 70 orang yang bakal dimasukkan ke neraka. Bila perempuan ini bagi semangat kepada 70 orang yang bakal masuk ke neraka ini, Allah selamatkan, tak jadi dimasukkan ke dalam neraka. Inilah besarnya rahmat bagi orang yang bertobat dipimpin oleh seorang ulama. Jadi bila kita bertobat tuan-tuan di bawah pimpinan seorang ulama, tobat kita ini mudah diterima dan mudah meningkat daripada at-taubatu kepada inabah. Berubahlah derajat kehambaan kita daripada abdul taibun kepada abdul munibun. Selain daripada itu, orang alim yang memimpin taubat kita itu biasanya bagi kita amalan. Antara amalan-amalan yang diajarkan ialah zikir. Zikir-zikir inilah akan menjadikan hati kita ini mutmainnah. Ini saya fikir kita sudah nampak dengan jelas, ya. Kita sebagai umat Nabi Muhammad, kehambaan kita ini ada 3 kategori. Bawah sekali Abdul, di atasnya Abdul Taibun, yang terbaik Abdul Munibun. Munibun ada 3 ciri: beriman, beramal saleh, hati mutmainnah dengan zikrullah. Selalunya tuan-tuan, bila saya mengajar begini, ada jemaah yang rasa susah sangat nak capai hati mutmainnah dengan zikrullah. Sebenarnya tak ada susah. Paling mudah. Sayyidina Ali minta diajar satu amalan. Minta Rasulullah ajarkan dia satu amalan yang paling mudah. Apa kata Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, dullani ala aqrabi turuqi ila Allah wa ashadiya alal iman wa afdaliha indallah. Ya Rasulullah, ajarkan kepada aku satu amalan yang bila diamalkan cepat sampai kepada Allah dan keridhaannya. Wa ashadiya alal iman, paling mudah. Paling mudah.
untuk diamalkan oleh para hamba Allah. Wa afdaliha inda Allah, dan paling afdal. Apa kata Rasulullah? Ya Ali alaika bi mudawaman dzikrillah sirran wa jahran. Ya Ali, kalau kau mau amalan yang kau maksudkan, wajiblah di atasmu sentiasa zikrullah, sama ada secara sir maupun jihad bersuara. Jadi kan zikir itu kan ashalul amal, amalan paling mudah. Tapi bila saya mengajar kat mana, bila sebut kajian zikir, sentiasa zikir, pendengar tu macam, oh susahnya, macam mana? Sedangkan Sayyidina Ali dah sebut pada Rasulullah, Rasulullah dah sebut sentiasa zikir, sama ada zikir syed dalam hati, tak ada suara ataupun suara. Itulah amalan paling mudah. Wa ashaliyah alal ibad, paling mudah, paling senang dilakukan oleh hamba-hamba Allah. Takkan ada zikir susah. La ilaha illallah, tak ada susah. Tapi Rasulullah dah sebut dalam sebuah hadisnya, antara amalan yang mudah tapi susah nak dilaksanakan, yang pertama sentiasa berzikir, mudah tapi susah. Yang kedua, membantu saudara, sesama saudara. Bantu adik-beradik ini susah betul, tapi bantu orang lain senang. Tak tahu kan? Guru saya kata, dia ulang betul. Adik-beradik, kalau ada adik yang, abang yang kaya, adik yang miskin, abang tak peduli pun. Tapi abang yang kaya ini boleh bantu orang lain, adik tak nampak. Itu kata Rasulullah, bantu sesama saudara susah. Berzikir, terus berzikir susah. Ringan tapi susah. Jadi tanda waktu Isya dah sampai, kita tetap ingin Allah Alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ولمعلمنا ومشايخنا ولذوي الحقوق الواجب علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله